Aphi ta risomar lang pulo ma la nai chethan. Hala puta piso aso do. Somar bahaini hala puta. Nangphan lo ma, nangliphan lo ma, nangphan. La-an, an aphu ave amonit ta do ma pirthe along. Hala oso ta cherbak king. Oso ta bihek lang. Kosonsi la-an pamek phrok la, lahai arloso atum jo, lahai atum jo, la-an aphu ave ma. Apingnan dokok le ba apingnan along sonsi katdun hai lo, la-an oso kebi lang le la, la-an pen aphu ave ma. Kelang ta chetherak thu mimi lo komarli. Ili Karbi atum ta la-an an kacheplang ta do do di, la-an aphu ave. Hemepo hemepi pu abang belek alam. Tal ke hemepo dali hemepi dali mati jo. Apiso dolor, pingnan dolor le oso thi-i cherbak pon king la bang along ekatdun beke. Pirthe along la-an lo je. Keme keheno mathathe pen akai along kopine kephoji, kopine kesonne kephoji, kejoi keji ne, kesung krungji ne. Lahai thang chemathathe pen pen la-an aphu kave, la-an keklem hai atum ta do. La oso ke langtha kaphere dunsi, nangtum ta theklong mati. Kaphere dunsi, kaphere si lake cherbak king ver lo, cherbak het lo, oso abang ke achoi ta ave, ajat ta ave, kagorom ong ne, kopine adim abang ta. Lason an ke klem nangne ma, ne matha abang ke. La-an set nangning dokde pinso te bingnan se dodedet ning lang pulo ke laso pensi di. Jirpo jirpi chingki non he, lapu time pass chingki non, jirpo jirpi chingki ke majok aphan ta thang keheno ta ave, nangdokok an ke lit ong mati katdun phit pini ni. Si jirpo jirpi chingki ta ajahak atum do de. Chingki thekser atum do, chingki thekthe atum ke siksak o. Kecheng ako ke jirpo jirpi pupo. Di, dak pensi dambom, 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 po keheno akam dak lerok. Matha dam un-e la-an pin ke jo, la-an oso kebi lang kosonsi chepon tan le habang adet ahin an ke chokatdun hai ma. Hala kepon abang ta sarmar pusi pu, asomar banghini pu. Lason an an aphu ave lo kedo henlo ili Karbi Anglong along ke kasiksak aret lo. Kopu kopa ne laso Modi sorkar atum abang ta Orunodoi poisa suri sirkep kepajangkrai amat. Komatne apiso kangbo, komatne apingnan kangbo. Klangthu aret. Suri sirkep atangka konatsi le-ipo lo ho. Nahok ta lele, no suri sirkep nat atangka ke. Dopik tong jitin koka komat lo ho, suri sirkep atangka thaplun, thaplun amat. Laso poisa ke thaplun ke nangtum kat-i nangne. Lake ale ave. Kipu parlam le chipindak le ajat ali. Suri sirkep apoisa ke nelitum chiklo jon si chodet titi ration si. Chinilo bo. Nahok ta lele. Gas ador nangkethe, sang ador nangkethe, han ador nangkethe, han ador the o, bahira ke. Suri sirkep nang gari bhara anta lele detji. Kedam tap lok pulote, neta chongdat hai hedet pu mati, bang nangtheklong lok na, bang nangchini dia na poi kai thap lo-i mati. Suri sirkep na ya nahok ta lele. Ta la suri sirkep atangka Orunodoi pikrai amat do-o tangka do-o lo pu jitin lok mak angnutin, angnutin mane ajahak ne angnutin han pu pen. Ajahak asarpimar kekat, ajahak asarmar kekat pon la Orunodoi pen PM Kisan atangka nangkejang ajoine he. La non chiklo jon angbong laso, la March achiklo angbong le sarpimar kangbo, sarmar kangbo, komatne apiso, konatne vandet, konatne apingnan, bang aphan, bang apiso kat ponphit lason dovitlo. Laso PM Kisan pen Orunodoi henlo di chokche. La bon chek nangpo bon. Eke ma komarli. Orunodoi PM Kisan apoisa jangkrai krai ma sarpimar sarmar kangbo. Apirthe pen hur chudur atenglo. Pu parlam le pine avo bi aphak kepavur asonsi pavur dutlo. Oso cherbak ker kachiru atum chirulo, ha, ho, iphu eno dun lapu matha dun ta hedi. La anset kephaltu are lang de pinan ta do nangne lang le. La oso ke bi kepon e. Jinso thumeme oso aphan lang tha laso, lason son atum aphan e kopisi pupo. La inut abang ta Dolamara asor pu. Laso amonit ta kachiru, kachirulo. Hemipi, aphrang pen ta hemipi, hemipilo pu alang chepon ta. Ako hemipi abudak sa ako hau bang along kadun thulang osomar chetekang rui. Pirthe ta lake. Kirla phak kangjanglo laso Facebook ajoine, laso mobile ajoine lo yo. Aphrang phrang ason Android mobile klangkle. Pusonte la anset si dei, net tower e, pusonte la anset si dei bondi. Nonke kananat ke helo lo pen net lason klangrelo, Facebook along, YouTube along, ajagat jagat abaturi keheno ongthuarelo nonke. Pirthe si lapulo. Chelar kachelarlo kemarli. Pirthe kachelarlo. Lahelo bang laso Sabir Teron ne dele kekatli neli pu bang e ningje pon thulongpo. Bang ade chepat, piloma pupo. Therak thekthe bang ne dele kekatli neli, lahai atum ta katli pu bang atin chubidun susala. Ason atum ta dodo. Kemarli. Therak ta meme ong. Rat atum thek prong an ke rat aphan chepaklang dakdak, methang methang chepost set set ane o. Don atum le. Kematha mesen atum kali. Lahai ke hedi. Jirpo jirpi ta chingki thekthe atum ajat he. Chingki ke chingki me, jirpo jirpi madu pen ta chingki me. Setame jirpo jirpi chibi thekthe, kachingki thekthe atum lahai tangke. Phaltu akrong damli pulo. Bye, don marli atum. Ha che-en bom, chedo bom, ha kat bom, mo nangning hang ke pavurlo, mo ang atum lo ladi. Atum abang ke pu ingek dun bom, dodun bom na ho, kadokave ta. Bye.